Dat is bio. Eoraip bedienen seo ag léamhrínt scéalta Nuacht don 8,10,000 feura gábhíle sa 19. I bhí hían tá scailt sa chóghuailíocht I dtí na stáitiantathe agus an Eoraip agus fágann sin an Eoraip buile leis na stáitiantathe agus muna bhfeicinn tú lorg rialtas Trump seo tá sé Éidir an dálín tá thar áras thar den tóirim go mbeidh rúis agus an tSín ag baint leasa nó mí leasa bhí cheart am rás dócha as an teannas seo idir na stáitiantathe agus an Eoraip. Tá faitís roiine dá riire faitís ceannarí na Eorpa go bhfeadach amadí Donald Trump Twitter an cóghuailíocht trasatlantach a chur ó bhaith. Bhí na ceannarí sin mar sin féin le tamil an ús ag súil go bhfeadach an chóghuailíocht cinealsús agus an teannas a heasa. Sagairt. Tá sin a dhéir chím ciún do Sagairt Aeracha. Cibá. Tá faitís orthús dócha der sé go gcuirfí milliún orthab mar gheall bhí úsáid an nóí. Ile bhaint leis an mí úsáid seo ag gnéas ach béidir go bhfeadach amadáin an mí úsáid gnéis agus an téirechas cheangal I chéile ach chomhés. Ní cloiséad as Sagairt amháin is cain nó clíomh nó cilín. Saoilm cilín mar tá ciolach I eile gestin sin freisin nach bhfuil. B'deannaím an bhuí ach sílim gur bé an tuisce an solas é. Ní dóilm go mé go buí sin an áíre. sé solas na heifige agus tafadán. Tá Haiceáil siúl líonraí na stáitiantathe agus táthar ag leannacht lorg an Haiceáil Eoraip go dtí an tSín agus an Iaráin. Breannaítear ionsaithe bhainchomí agus ran stáit mar fhrithreada ina pólasathe Trump. Ionsaithe sáchtaí an sách géir sé iad agus is cosúil gur bé gníomhathe an Uachtarán an orí na Iaráine. Ócáid ag teacht sús. Man is cén ócáid sin. Sílam go leis agam. Okay, leannaí mé raibh. Céir deile, tá Bernie Sanders a dribloid. Ach bhfuil is said céim fá mar tá neacha áirithe sa fáirtí déanach ina neacha nach déanlaí a neacharach sort
lornaí. Nach bhfuil iarthóir testal wahab amach políteacht ag an áíre. Ach ní bhain sin de tada. Táthar ag tuairt le fios go gáil hí sé go mílteach go trom agus go géir muna sin hí sé amach an lámh go dtí daoine gorma. Conas is féidir sin ní gana. Cháil sé sa réamhtócháin in South Carolina 2010 agus chuirt tear an milliún nach neannar sé níos mó forrochtain leis na daoine gorma. Féidir. Má cheaptú riamh Norváin don deall tá dul amúirt, tá deallán faoi riocht an Stáit Islamaí. Droch roine, deall ceart. Bhfuil táir tréis techt Canáideach faoin anam Mohammed Khalifa. Beisin a deir siad a deachtraí sin a rec nó a rinne tráchtareacht nó recaracht rec agus recaracht. Is des rud a gur cheangal mé an dácail sin faoi dheire. Na físeáin a chuir an Stát Islamach amach breis agus ceithre bliain nó hin as bhéarla. Rionteach go brúdúil go maith mar shampla saidúirí de chuid na Síria faoi ábhardathe puil a thochailt sa talamh agus iad feasach leor dearan gur bhíad nóíonna iad agus buiad cathús a chloigeann iad rééis dóibh na puil seo a thochailt gur mágad Stát Islamach. Netflix. Tá Netflix géirí thuispáint go fórsa iad sna meáin agus dá réir sin tá siad ag duine scanán le choristeach na comórtais. Agus dá réir sin tá siad ag lorug réalt nua, stratéisí nua. Idir an dálín sé Róma an seans mór is cosúil dá na hascar som léana. Scanán a rinne Alfonso Cuarón. Chaisiad go leor airgid sa feibliocht ina measc didúnaí Stáit sa fuaime i Hollywood áit ar bhéidir show beag a eicáil faoin scanán agus go háirithe na héadaí a cathúán. Tá gaolta na naoine tá faoi choineáil sa tSín go háirithe daoine ón bhealach Uighur ag éilimh go nearfaoi leo cá bhfuil an ngéalta. Tá Israel ag iarra gnó a dhéanamh leis an bodan. Tá sagan go ndearna na Israeli gnó a héine. Deirtear gur constac í an stair don
Dyn syrma to caidrif sio. Arno, ta'r gysmwyne yn darach o gydawn. To dyn eile dawn gysmwyne star yn Israel. Ach, wan yn sy'n tada. Cearta o hwrt do locha. Ta'r cant fi sy'n na dyf Lake Erie. Ta start airithe ag sorú an drí dyf clúdú Dhéanmhille. Okay. Tá cúisih an dara fear Nuacht as bás fólín. Ní sagan cad hiocas as seo, mar is léir nálhara an fear an pólín ach gur bás gona fólín eile a tháinig an piliar marfach. Sports, tá na Icelanders, nithe na Islanders, gimmer taka, by the Europe. Hála an Daytona cúig céad, ach bhí sé trí chéile go hamláin nuair scriosú leachuid den amaíocht is sreat timpistí I dro deire agus I an bua ag Denny Hamlin. Din dar a hwyr, by the year. Boom tech bora stocha. Bora tech in Nuacht. Few ma Jarvi Amazon. Gwn si de tarum shira bland the Queens. Ta Google ag Iaráin Forsa Ibre. Maids an Ibre a Hulu. Facebook, Apple, agus coolach the elle. Ag leach no frischen. Moguls na Australia. Peer die is toch. Da siad neamh chatsianta. Siúd atá tíomh hir de cholacht dar banam Atlassian. Tá siad ag gira, tá siad a tuairteáí ar a bolíocht. Bhí a sagan cad é Atlassian ach tá má astrálach mé bhecha is an béidir. 21 Savage. Tá sé ag leabhart amach. Is cosúil gúil tír seo go míad leach agus go bhfuil tir tí é chahabh amach. Well, diolch sé síránacht a lorg. Bhí sin seo fada go leor gan I chead. So, má tá daoine áide I ggéire amach cóhá, cóhró nach am dó, níl. Sin is gelte, ní léim ochla desa ag am dlífin, farrier. Ach tá súil ag am gorúsáid, siúh nó go bhainseúsáid nó leas nó taine bhí cínte as an tafid seo agus go maith muid a canclí chéile ríis sarawad. Idir an dáilín, goim ra dé, armh gléir, slán.